Beth wyt ti eisiau dangos? Beth o'n i eisiau dangos? O'n i'n dangos stori ar gyfer plant bach. Rhyngweithiol, lle maen nhw'n gallu cyffwrdd ar sgrin os oes plant bach cyfoethog gydag iPhone. Ie, mae lot o plant yn defnyddio iPhones rieni. Mi'n credu bod hwn yn wych, mae lot o syniad. A wedyn mae'r stori yn dod. A mae'n wedyn mae'r llun yn newid. Ydy'r meddalwedd ar gael nawr? Mae fe yn yr App Store gyfer iPhone. Faint ydy yn costio? Mae'n rhad ac yn ddim. Gwych? Ydy? Rhad ac yn ddim. Os dwi'n cofio ni ar. Beth wyt ti'n gallu gwneud gyda Dwi ddim yn, meddalwedd? os dwi'n costio rhywbeth, 59 kino rhywbeth, dwi ddim yn, ond dwi'n i dan o'r agor bod yn rhad. Felly, mae'r stori bach neis i blant bach, a maen nhw'n gallu pwyso'r sgrin a gwneud syniau od. Syniau y plant bach yn licio. A pwy creodd y meddalwedd? Wel, mae'n dod ar diwedd, os ydych chi'n dod i'r diwedd, mae'n rhoi'r credits. Owain Talfryn, stori ar lleisio, dylunio Owain Talfryn, a Louise Grundy. Ydy'r stori yn cyfieithiad o rhywbeth? Dwi'n credu mae'n y fersiwn Saesneg. Os ydych chi'n llwytho fe o'r App Store, chi'n gallu dewis wedyn fersiwn Cymraeg neu Saesneg. Gwych. Diolch Mal.